Ano mo na ba? Higop. Wala pa. Hindi na namin. Sobrang dami. Lahat yan. Lahat yan, Shake. Kalahati lang. Bitawan mo lang. Bitawan mo. Hello? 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 Ano yun? Lahat mo. Para sobrang tinsob. Lahat mo. Bitawan mo kasi. Lilipad. Sige. Hello, I'm Shakaya. How are you today? Bye! Yan na. Peke na yun eh. Hello. Hindi kaya. Ako, Higupin lang. Oh, higupin lang. Eh, higupin lang? Oo. Damihan mo. As in, lahat. Ano ba yun? Hello. Hello? Ay, ganun pa rin. Hello? Kundi pa! Hello? Pangit. Hello. Yan, si Penela yan. Hello, hi. Ulitin mo, hindi narinig. Ano? Mamaya. Walang lalapit. Hello. Ay! Dumating lang si Jonas, alis ka na? Oo nga! Anong gagawin? Paano gagawin? Higupin mo lang kasi... Bye-bye. Sige, lahatin mo yan. Okay na yan! Dali! Merry Christmas. Bili mo tayo panos! Bibili tayo! Bili mo yung takti! Mampay! Hello, Mampay! Hello, Mac. Ay, puto, wala na. Tapos na. Bili pa. Hello, Mac. Game! Pilita ha! Merry Christmas, Chow. Sabi mo pati toxic. Merry Christmas. Ano gagawin? Pabayaan mo lang, igupin mo lang. Wait lang kami ako na. Chef, the best yung sa'yo. Pilita. Merry Christmas. Mampay, patayin na, Mampay. Merry Christmas, Bapay. Damihan mo, malaki kayo. Damihan mo lang, bagal. Damihan mo! Damihan mo, Nas. Busin mo na. Bitawan mo! Yan. Hey, ma'am. Sayang! Sayang. Hello, Mampay! Talk shit ka. Huwag mong anuhin, huwag mong... Pabayaan mo lang. Lumalabas sa ilong eh. Hindi, pabayaan mo. Bilisan mo nga lang pumasok. Bilisan mo eh. Hey, ma'am, Patty. Para normal naman yan. Igupin mo. Huwag mong pipiin. Tagal ah. Sige yan, tagal. Yan na, dali. Wala na. Wala na, pinakawala mo niya talaga. Yan. Ma'am, Patty. Ma'am, wala. Pati. Si Pati. Patty.